Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good day everyone. Today we will continue on the Newton's second law. Next. So Newton's second law, dia kata this law pertains to the behavior of object for which all exist force are not balanced. State that the acceleration A is directly proportional to the net force F and inversely proportional to the mass. So bila keadaan F is equal to ma, so this is a second law. Okay, di mana the direction of acceleration is the same with the direction of the net force. Sebab tu kalau awak tengok tadi contoh-contoh yang kita lukis kan, bila ada dia tulis acceleration ke arah kanan, jadi automatic the force will be same with the direction of acceleration. Okay, the rules for the second law is F is equal to ma. The rules for the first law tadi adalah F is equal to 0. So for the Newton's second law, if an object move to the right, the net force will become F is equal to m positive A. Kalau dia to the left side, the object move to the left side, so the force will become F is equal to m negative A. So ni yang macam tadilah yang kita buat. Okay, kita ada kalau dia ke kanan dia adalah positif, kalau dia ke kiri dia adalah negatif. Okay, and then if the object is static, there will be no acceleration. So bila A is equal to 0, F is equal to 0. If object move at constant velocity or constant speed, it has no acceleration. So ni adalah konsep for the first law. Kalau soalan tu dia kata acceleration is 0, velocity is constant, so automatic F is equal to 0. Okay, next is a free body diagram. So dalam topik force, free body diagram is important. Okay, kita kena tunjukkan force act on a body on the free body diagram. So basically free body diagram ni adalah draw a sketch lah. Okay, contoh kalau dia bagi tahu kita ada object in a horizontal plane. So kita kena lukis. Free body diagram ni maksudnya nak menunjukkan apakah force yang ada yang wujud dalam kita punya body ni lah, dalam kita punya block ni for example kan. So kat sini kita ada N. So contoh dia cakap acceleration ke arah kanan, jadi kita punya force akan ke arah kanan, and then ke kiri ni adalah friction force. Okay, for all object, draw a free body diagram showing all the force acting on the object. So semua force yang act on the object kita kena tunjukkan dalam free body diagram. Dan yang paling penting adalah bila first adalah kita draw semua force. Yang kedua label. Okay, label each force. W, F, N, F kecil kena label. Okay, if there are multiple object, draw a separate diagram for each one. Okay, contoh kalau macam biasa kadang-kadang kita ada puli, biasa ada dua kan. So kalau puli ada dua, so first awak kena lukis untuk this part, and then yang kedua untuk this part. Lukis asing-asing. So resolve vector into component. So contoh kalau kita ada dekat inclined plane. So bila the inclined plane kan, dia akan sini adalah W. So ni adalah N kan. Biasanya kalau yang untuk ada degree kat sini kan, ada theta, so awak kena pecahkan dia mengikut dia punya vektor dia tu. Okay, macam yang kita belajar sebelum ni lah. So dia akan ada sini adalah WY, ke sini adalah WX. So kita kena resolve dia in the vector. Okay, kena tunjuk dalam kita punya free body diagram. Sebenarnya free body diagram ni membantu kita juga untuk kita mengira berapa banyak force tu, macam mana cara nak kira, total dia jadi macam mana. Okay, dia membantu sebenarnya. So this free body diagram apply Newton's second law to each component, and then you can solve the problem. Okay,
That's why sometimes the question memang dia ask untuk awak lukis dulu free body diagram. Kadang-kadang soalan tu dia tak minta awak lukis, tapi awak kena juga lukis for you to simplify the problem, and then you can identify all the component, and then you akan tahu apa yang tak ada, apa nilai yang ada, macam mana nak cari, then you can solve the problem. Okay? Okay, so for example, kita ada horizontal plane. So consider a box of mass M is pulled along a horizontal rough surface by a horizontal force. So dia ada dekat sini. Okay, kita ada plane, horizontal plane, and then kita ada box. Okay, so dia kata box ni dia akan di-pull, ditarik oleh this force. So dia kata rough surface. So when this is rough surface, so it will have the friction force. And then dia adalah box kan, box, jadi dia ada dia punya weight, iaitu force X to the gravity, and then normal force which is a force which is to the horizontal plane, perpendicular to the plane. Okay, so lagi info dia. So bila kita dia minta untuk lukis free body diagram, so kita kena tunjukkan semua force yang ada, the direction of the each force. Dan seterusnya kita kena labelkan which one is force, which one is N, which one is W, and which one is friction force. Okay. Okay, next. Bila kita ada nak solve this question, so kita akan pecahkan kepada X component dan juga Y component. So di mana summation of Fx, macam yang saya cakap tadi, dia mestilah yang melibatkan paksi X. So paksi X kita ada adalah force kita iaitu positif, plus dengan friction force adalah negatif. Okay, untuk Y component, summation of Fy kita ada positif adalah N plus dengan minus W. Okay, so ini summation of the force. So kita tengok kepada soalan. So dia kata box ni ditarik ke arah di atas horizontal plane tu. Okay, so kita tengok kat sini dia arah ke kanan sebab acceleration dia menunjukkan the direction is kanan. Okay, so dia ditarik ke arah kanan. Jadi kat sini summation of Fx kita akan jadi is equal to ma lah, iaitu first law of Newton's law. Jadi Fx is equal to ma, jadi F minus F is equal to ma. Manakala untuk Y component, so dia tiada force kan, betul tak? Dia kata dia ditarik dari ke arah kanan dan dia tidak menyatakan ada force lain yang ditarik ke arah Y direction ni. Jadi summation of Fy kita adalah is equal to 0. Is equal to 0 sebab apa lagi satu 0 awak rasa? Sebab this box is remain at rest at a Y component. Okay, dia bergerak ke arah X direction kan. Jadi X tu ada moving, however on the Y direction is no moving. Jadi that's why Fy is equal to 0. Bila Fy is equal to 0, kita akan dapat N is equal to W. Okay. Okay, next. Okay, so N is equal to W. So kita tahu W is equal to M and G. Okay, next is for the inclined plane. Okay, tadi adalah dekat horizontal plane, and now dekat inclined plane. So an object lies at rest on a rough inclined plane. Jadi bila dia rough, maksudnya dia juga ada apa? Dia sebenarnya sepatutnya ada friction force. Okay. However, this types of question dia dah cakap
dia adalah remain at rest. So bila remain at rest, dia tidak bergerak ke bawah, ke atas, tak bergerak ke mana-mana lah. So dia tak ada dekat sini lah. So friction force ni dia akan jadi kosong lah. Untuk dia tak ada, dia tiada. Sebab dekat sini pun tidak ada force yang bergerak. Sebab this object is remain at rest. Jadi apa yang ada, okey, bila dia incline, okey, ingat tadi saya cakap bila kita ada theta, so kita kena solve the vector. So kita kena pecahkan dia kepada x and y komponen untuk w. Okey, sebab untuk n dia adalah perpendicular to the plane. Jadi dia dah memang dekat y direction. Cuma untuk w we need to pecahkan kepada vektor sebabnya dia ada apa? Ada theta. Okey, dia ada sudut dia. So wy is equal to mg cos theta, wx is equal to mg sin theta. Sama macam dah belajar sebelum ni. So fy is equal to 0. Why? Because the object lies at rest. Okey, bila dekat rest, ingat a is equal to 0, jadi f is equal to 0. So bila f is equal to 0, bila kita pecahkan dia punya equation, kita akan dapat summation of fy sebenarnya kita akan dapat macam ni lah. Summation of fy is equal to n positif plus minus dengan wy. Okay, minus wy. So that's why bila awak f is equal to 0, buat f is equal to 0 kan, fy is equal to 0, jadi n is equal to w is equal to mg cos mg cos. Okay, so this is how you solve the problem. So kalau dia tanya what is the x component, so x is equal to 0. Dia tak ada force pun dekat component x. Okay. Okay, next is for the inclined plane. Okay, tapi ini pula untuk this case dia ada force. Consider a box of mass. Tadi dia tak ada force kan? Is pulled along a rough inclined plane by a force F. So bila dia ada force, nampak dia ada pergerakan force. Jadi yang ke kiri ni dia akan jadi friction force. W dia akan sama. Dia kena dipecahkan sebab inclined plane dia ada theta. Jadi awak kena pecahkan kepada wy dan juga wx. Untuk n tidak perlu dipecahkan kerana n tu dah berada di paksi y. Okay. So sama. So F is equal to MA. Sebab apa? Sebab dia dah kata pull along a rough inclined plane by a force F. So ada force yang menarik this object. Jadi that's why Fx is equal to MA. So F is equal to MA plus dengan mg sin theta ni adalah untuk Wx. Okay, sebab W kita dia ada X komponen juga berbanding dengan dekat inclined plane. Dan seterusnya adalah friction. Okay, so ni adalah kaedah untuk awak buat dia punya equation. So from this equation, so basically you can solve the problem. Okay, and then next for the y component. So y component perpendicular to the inclined plane, which is this part. This is the y. Kan ni x, ni y. So yang ada dekat y adalah normal force dan juga wy. Okey, sama juga dia tiada force yang menggerakkan di paksi y. Jadi Fy kita is equal to 0. So n minus Wy is equal to 0 dan Wy is equal to mg cos theta. So n is equal to mg cos theta. Okay, this is how you can solve the problem for inclined plane, which is yang tadi for the first case dia berada di keadaan at rest, and for the second case dia adalah dia ada force yang menarik this object ke arah x. Okay.
Okay, next example is draw free body diagram for a figure below. So kita ada dekat sini satu block. So this block will have W untuk ke arah gravity dan juga normal force which is perpendicular to the plane. And then dia ada friction force. Tapi disebabkan this part dia kata dia adalah frictionless surface. Jadi this friction will become zero. Okay, so for this one senang juga, kita akan ada W di tengah-tengah. Saya ingat pula saya nak lukis. Okay, dia perlu berada di tengah-tengah. Okay, weight itu adalah di tengah-tengah of an object dan dia ke bawah sebab gravity ke bawah. And then normal face akan ke atas iaitu perpendicular to the plane. And then kita ada friction force. So disebabkan this is the rough surface, jadi friction force dia ada value. Okay, friction force adalah opposite to the force. Okay, next for the frictionless pulley, so kita akan ada sama juga, iaitu ke bawah adalah W, sini pun akan ada W, dan ke atas adalah tension. Okay, biasa kalau untuk pulley kita akan panggil tension lah. Okay, sebab dia ditarik kan, kita punya tali tu ditarik sebab dia menggunakan rope. Okay, and then untuk kita ada dua kat sini, satu rough surface, dia satu ditarik dekat horizontal plane, satu lagi dia dekat inclined plane. Jadi force ke sini, so kat sini akan ada apa? Akan ada friction. And then untuk objek B, so kalau dapat dua objek macam ni sebenarnya kan, untuk case C dan case D, sebenarnya awak kena lukis semula lah. So lukis semula lah. So contoh kena lukis satu-satu. So contoh untuk A, kita akan ada ke bawah adalah W, ke atas adalah normal force, and then ke kanan dia adalah force dia. So ke kiri dia akan jadi friction force. So sama juga bila dia dekat incline, lukis semula. So dia akan ada, ingat W mesti ke bawah. So ni adalah W. So perpendicular to the, saya ingat ni dah, perpendicular to the plane adalah, okay, bolehlah tegak sikit. Itu adalah normal force, and then ke kanan ni adalah kita punya force, dan ke kiri adalah kita punya friction force. So untuk this case kita akan ada WY dan juga WX. Okay, so ni adalah untuk gambar yang terakhir. Okay, next example. So a box of mass M is equal to 20 kg is on a rough horizontal plane. So dia cakap horizontal plane, dia punya mass adalah 20 kg. So the box is pulled by a force F which is applied at the angle 30 degree. Okay, macam sebelum ni soalan yang kita buat kebanyakannya objek tu yang berada di inclined plane dengan degree kan. So untuk this case dia adalah force yang ada dekat 30 degree. The object is in the horizontal plane. So dia dah bagi coefficient of static friction adalah 0.3, and then the box move at a constant speed. Okay, so this box move at a constant speed. So apa maklumat yang kita boleh dapat daripada soalan ni? So yang pertama, kalau kita dapat soalan macam ni, apa yang awak kena buat adalah kena lukis free body diagram. Okay, daripada free body diagram dan keluarkan semua maklumat yang ada, barulah awak boleh tahu, okay, macam mana awak nak solve the question. So kita ada W, so W is equal to mg.
And then perpendicular to the W adalah normal force. And then force for this case adalah dekat keadaan 30 degree. So kita akan ada Fx dan juga Fy. Then kita ada juga F kecil iaitu friction force. And then dia kata this force, this ball move, okay, dia move at a constant speed. So bila constant speed apa yang berlaku? A is equal to 0. Bila A is equal to 0, jadi F is equal to 0. Okay. So ni dah maklumat yang awak ada lah. So awak dah ada nilai M is equal to 20 kg. And then awak ada juga nilai mu is equal to 0.3. Okay, so bila dah dapat soalan macam ni, kita first lukis dulu free body diagram. Lepas dah lukis, labelkan setiap force yang ada, X ke, Fy ke, NW dan juga F kecil. And then awak kena dah label, dah lukis, tulis keluarkan apa maklumat yang dibagi. Okay, this one. And then lepas tu barulah kita boleh pecahkan dia kepada Fx dan Fy komponen. Okay. So kita ada, okay, untuk dekat Y axis, okay, Y axis yang tadi, this one kan, 1, 2, 3. So kita ada 3 dekat Fy axis. So kita ada Y axis, kita ada N minus W plus dengan Fy. Equal to apa? Equal to 0. Okay. Tak ada force yang dia ada force ataupun dia bergerak kan. Dia ada force Fy. Tapi sebab dia dah cakap tadi at a constant velocity. Jadi apa yang berlaku? A is equal to 0. Jadi F is equal to 0. So dapat kat sini awak dapat satu equation N minus dengan W. Fy kita adalah apa? Fy adalah F sin theta equal to 0. So kalau awak susun, awak akan dapat ni lah N tolak W. W adalah apa? W is equal to mg. Mg is equal to saya suka buang minus lah. Kalau buang minus ni dia lagi apa? Lagi mudah kan? So N is equal to W minus F sin theta. Okay. So ni adalah untuk Y axis. Untuk X axis summation of F kita ada apa? Kita ada Fx minus dengan F. Betul, minus dengan F kecil equal to MA. Tapi tadi A adalah kosong, betul? Jadi kat sini akan sama dengan kosong. Fx equal to F. So, Fx adalah apa? Fx adalah F cos theta equal to F. And then kita pun boleh pecahkan lagi ni F ni. Kita dah tahu F kecil ni adalah sama dengan mu N. Kan dia dah bagi nilai mu, so nilai N kita tak ada. Jadi kita boleh buat F cos theta is equal to mu N. Okay, mu tadi dah ada kan nilai dia. Masukkanlah nilai dia 0.3 N. Okay, so awak akan ada dua equation. Ini equation yang pertama. Ini equation yang pertama. Ini adalah equation kedua. Okay, so tengok kat sini awak ada dua unknown dalam dua equation. Bila ada dua unknown dalam dua equation, so you can solve tak? Boleh solve. Okay, for example, awak nak jadikan sini N. So N is equal to berapa?
N is equal to F cos 30 bahagi dengan 0.3. So, masukkan nilai N ni dekat dalam this equation. So, nanti awak akan ada F sahaja. Okay. Bila dah masukkan, nanti awak bolehlah solve. Dapatlah nilai F berapa, nilai N berapa. For example, dalam equation ni, dia menggunakan yang ini sebagai, equation pertama ni sebagai dimasukkan dalam equation kedua. Contoh, F cos theta adalah 0.3 darab dengan this one. Okay. Nilai N tadi tu daripada first equation. So, dah masukkan, dapatlah nilai F. Okay, awak nak buat sebaliknya pun boleh. Awak nak gunakan N ni, nilai N ni masukkan dekat sini pun boleh. Awak akan dapat juga nilai F yang sama. Okay, sama juga dengan N. So, boleh solve lah the equation. So, awak akan dapat nilai force berapa, nilai normal force berapa, dan akhir sekali awak boleh kira nilai friction force. Menggunakan rumus mu times normal force. Okay. Okay. Okay, next example. Dia bagi a car weight 1000 kg is out of gas. So, a man push the car which managed to move at 0.05 meter per second squared to the nearest gas station. So, calculate the net force applied by the man in order to make the car move. So, dia tanya berapakah force yang diberikan sehingga this car can move about 0.05 meter squared per second. Meter per second squared. Okay, so kita ada. So, dapat je soalan. Ingat, kita kena lukis a free body diagram. So, kita ada car kat sini. So, this car will have weight. Okay, equal to mg. And then the force. Force dia ke kanan. Kan, dia tunjuk ke kanan. So, dia punya acceleration pun ke kanan. Jadi, acceleration ni dia dah bagilah 0.05 meter per second squared. And then, dia pun ada normal force. So, dia ada friction force tak? So, dia tak ada friction force lah sebab dia tak bagi tahu dekat this question. Contohnya, dia bagi tahu rough surface ke, kan? So, kita anggap dia sebagai F is equal to 0. So, kita ada, dia nak adalah force dekat sini. This one, berapa value dia. So, senang lah, betul tak? So, kita ada summation of Fx is equal to MA. Kenapa MA? Sebab dia ada acceleration. Okay, dia tak cakap static. So, dia kata ada acceleration tu berlaku. That's why F is equal to MA. So, apa itu force di x-axis? Kita ada F minus dengan F kecil is equal to MA. So, F kecil ni adalah kosong. Jadi, F is equal to MA. So, M dia adalah 1000 kg darab dengan 0.05. So, awak akan dapat berapa? Akan dapat 1000 darab 0.05. So, akan dapat 50 kg per second. Betul? Meter. Okay. So, this is the answer. Okay. So, inilah. Ni kaedah nak selesaikan. So, mula kita lukis free body diagram. Okay. Bila kita dah keluarkan apa dia force yang ada. And then kita label dia. So, kita boleh pecahkan dia. So, this sebab kita nak cari force. So, kita hanya consider untuk x-axis. So, kalau question tu minta normal force, barulah kita keluarkan y-axis. Okay. Sin F is a positive. So, car move to the right. Okay. So, next. Dia kata ada a 10 Newton force acts on a wooden box of mass 4 kg which is placed on a smooth horizontal surface. So, determine the acceleration of the object. So, kita sama juga macam sebelum ni. Kita perlu lukis dia punya free body diagram. So, bila kita lukis,
ada W equal to mg, and then dia punya force ke kanan F is equal to 10 Newton, dia dah bagi. Dan kita akan ada normal force dan juga friction force. So dia kata smooth horizontal. Jadi friction force kita ni adalah sama dengan kosong. So determine the acceleration. So acceleration kita boleh cari dekat summation sebab dia bergerak ke kanan kan. Jadi fx. Fx kita akan ada summation of fx equal to ma. So fx kita ada adalah f minus f is equal to ma. Jadi ni adalah kosong. So terus 10 sama dengan m kita ada 4a. So a is equal to 10 bagi 4 adalah 2.5 meter. Okay, so easy. Okay, this is the solution lah. Okay, so no smooth surface, jadi no friction. So that's why F friction is equal to 0. Okay, so disebabkan dia bergerak ke arah kanan, x axis, kan? So dia ada motion, so that's why F is equal to summation of Fx is equal to ma. Okay. Okay, next is in the inclined plane. Tadi kita dah buat semua dekat horizontal plane. So now we move to the inclined plane. So dia kata 8 kg mass is placed on 30 degree frictionless inclined plane. So dia ada graph frictionless. So dia takkan ada maksudnya dia punya F dia is equal to 0. And it's attached to a pulley. So this pulley is connected to a hanging mass of 5 kg on the right side. In which direction will the system move? Calculate the acceleration, tension in the rope, and what hanging mass will cause the system to remain at rest. Okay, so bila kita ada dua sistem lah kat sini. Okay, satu yang pertama dia dekat inclined plane, yang kedua adalah dekat pulley. Okay, so kita kena pecahkan bila kita nak lukis free body diagram supaya kita lagi mudah lah untuk kita solve the problem. Okay, so to solve this problem, first of all we need to draw first the free body diagram. So kita ada inclined plane. So kita punya box kat sini, and then dia punya tension, and then kita ada normal force ke atas iaitu N, dan juga ke bawah adalah the W. Okay, so kita call it as ini adalah 8 kg. So kat sini adalah W. Contoh kita nak namakan dia sebagai M2. Sini M2 sama dengan 8 kg. Jadi kat sini akan jadi W. W2 is equal to M2G. Okay. So bila kita dah lukis macam ni, ingat kita ada W kita ni dia dalam keadaan bersudut kan. So kita kena pecahkan dia kepada WX dan juga WY. Okay, sebab dia ada sudut dekat situ. And then seterusnya kita dikenekkan. Dia ni sebenarnya dia connect dengan one pulley. So saya lukis jarak sikit lah. So dekat sini kita ada satu lagi iaitu M1 is equal to 5 kg, and then dekat sini akan ada apa? Akan ada W1 is equal to M1 G. M1G. And then dekat atas ni adalah dia punya tension yang connect dengan sini ni. Okay. Kan sebenarnya dia macam ni kan. So ni saya pecahkan lah. So ini jadi dekat sini. Okay. So next, soalan yang pertama dia tanya in which direction kan? In which direction will the system move? So if the case W1 dia ni lagi besar daripada W2. Okay, so W2 ni kita kena ambil yang mana? Kita kena ambil. So kalau contoh kat sini dia adalah M1G kan, sebab dia bergerak ke bawah. Betul?
So kalau kita nak anggap dia ni accelerationnya adalah ke kanan, okay, dia punya acceleration dia ke kanan, so means kita dekat mana? Dekat x axis. Kita tak boleh ambil nilai w tu bulat-bulat. Kita kena ambil nilai wx sebab yang bergerak adalah arah x axis. Okay, jadi w tu sin 30. Okay, so macam ni dapat sin 30. So ni awak kena rearrange lah. Okay, bila kita buat kat sini, so kita dapat kat sini adalah 30. Sini 30. Jadi nanti awak akan dapat wx is equal to w2x is equal to w2 sin 30 degree. W2y is equal to W2 cos 30 degree. Okay. So, bila keadaannya W1 ni, W1, this W1 lagi besar daripada this W2x, therefore dia akan move to right. Maksudnya A kita dia akan ke sini lah, dan dia akan ke bawah. Okay. If the case W2 sin 30 adalah lebih besar lagi daripada W1. Okay, kalau W2 sin 30 ni kita punya sini WX ni lagi besar daripada W1 ni, maksudnya dia akan bergerak ke kiri, move to the left. Okay, sebab sini lagi berat kan, so dia akan bergerak ke kiri. Okay, so to solve this problem, so dia ada pelbagai kaedah lah. So yang dalam this slide dia ada kaedah dia, dan untuk kaedah yang saya suka guna adalah saya suka kita pecahkan dia. So bila kita pecahkan, sebab tu saya separatekan dia punya gambar, so kita boleh solve the problem. Okay, so kita buat macam biasa untuk x-axis. So fx, sebab apa kita ambil x-axis? Sebab dia bergerak ke arah x-axis. So kita tahu fx is equal to ma. And then kita ada untuk fx. Fx ni kita ada dalam soalan dia ada cakap dia adalah frictionless. Betul? So this is the frictionless. Jadi kita punya f is equal to 0. Sebab apa? Sebab dalam soalan tu dia dah cakap dia adalah frictionless. Okay. So kita ada T minus F kecil. So F kecil ni is equal to 0. Lagi kita ada apa? Kita ada minus W2X. Betul? So W2X ni sama dengan so ni sama dengan MA. So ni adalah kosong. Jadi T W2X ni sama dengan apa? Sama dengan W2. W adalah M2G sin 30 degree. Is equal to M dia berapa? M dia adalah 8A. Okay, so ni adalah equation yang pertama. And then equation yang kedua kita boleh buat adalah daripada kita punya. Okay, so sebelum tu A ni dia mestilah positif, sebab kita anggap dia punya direction adalah ke kanan. Jadi bila dia ke kanan, A dia akan jadi positif. Okay, so seterusnya untuk equation yang kedua kita boleh dapat daripada gambar yang kedua, di mana dia adalah pergerakannya ke arah y axis. Okay, jadi summation of Fy is equal to ma. So kita tengok A kita ni dia bergerak ke bawah. Okay, bila dia ke bawah, jadi apa yang berlaku? Dia akan jadi negatif A. Okay, sebab dia ke bawah. Ingat, bila dia ke bawah dia dekat negatif. Okay, bila di atas dia positif. Bila dia kanan dia positif, bila dia kiri dia negatif. Okay, so kita dah ada summation of Fy adalah apa? Adalah T
minus dengan W1 is equal to negative MA. So W1 kita dah ada, T minus M1G is equal to negative MA. So masukkanlah nilai dia. So T minus M dia adalah 5 darab 9.81 sama dengan negatif 5A. Okay, so ni adalah equation yang kedua. So bila kita ada dua equation dan ada dua unknown, kan? Satu unknown dan juga satu unknown. So kita ada equation 1 dan equation 2. So kita boleh solve dia. Sorry ya. Okay, so macam mana kita nak solve? So this is a matematik lah, knowledge matematik awak kan. So contoh awak nak ambil kat sini T is equal to kat sini tadi berapa tadi? 8A plus 39.2. Okay, sini M adalah 8 kg darab 9.81, sin 30 adalah 39.2. So masukkan dalam ni. So sini adalah 8A tambah 39.2 tolak dengan 49 sama dengan negatif 5A. Okay, so bila awak rearrange, awak dapat 13A is equal to 9.8 dan juga A is equal to 0.75. Okay, sudah dapat nilai A, bolehlah masukkan dalam equation T. 8 darab dengan 0.75 tambah 39.2, so awak akan dapat nilai dia adalah 45.23 Newton. Okay, so this is the answer. Okay, next the question dia suruh, okay, so awak dah calculate value of tension and then value of acceleration. So dia kata what hanging mass will cause the system to remain at rest ataupun static. So bila kedua-duanya tu berada dalam keadaan static, berapa? Okay, berapa mass dekat sini, M dia berapa supaya WX kita ni dia tak move. Okay, dia static sahaja. So macam mana? So kita boleh buat, bila F is equal to W, so W tadi tu adalah mg kita tu. Mg apa? M2G sin delta. Betul, sin 30. Sebab apa? Sebab kita nak biar force ni dekat sini ni, WX kita ni tak bergerak. Kita tak boleh ambil WY sebab ingat, inclined plane kita ni dia akan bergerak ke arah X axis. Okay, that's why kita akan ambil kat sini adalah W2, to X. Okay, so kat sini awak dah ada nilainya adalah 39.2. Ni dah ada. So sekarang ni F ni berapa banyak weight yang dekat sini kan? So F kat sini adalah W1. So W1 kita adalah M1G. So M1 boleh jadi berapa kalau nak jadi 39.2? So buat 39.2 bahagi dengan 9.81. So awak akan dapat the answer is 4 kg. So bila this one M1 is equal to 4 kg, that means this box dekat M2 ni takkan bergerak ke bawah, dia akan berada di keadaan static. Okay, so that's all for this question. Okay, this is the another step to solve this problem. So untuk this step dia buat hasil tambah lah. Okay, dia kira hasil tambah dia punya mass kat sini. So yang lain sebenarnya samalah konsep dia. Okay, cuma dia kat sini dia tak tunjukkan dia pecah satu-satu. Okay, untuk this to solve this problem. Tapi saya dah tunjukkan lah macam mana kaedahnya kalau kita nak solve satu-satu. So kita pecahkan antara nombor 2 dan juga nombor 1. Okay, next. So the next example, kita ada two balls A and B. So dia kata ada A and B of masses 2 and 4 kg. Okay, and then so jadinya A adalah is equal to 2 kg, B is equal to 4
per kg. Swing through a pulley. So dia attach dengan this pulley. So if the system is released, find the acceleration of the system. Okay, if the system are released, so kita kena dapatkan berapa dia punya acceleration. So this acceleration ni berapa. So sama je sebenarnya kaedah dia, konsep dia sama. So untuk this case lagi mudah sebab dia hanya ada x-axis saja. So untuk x-axis, y-axis saja untuk pulley. Okay, sebab dia bergerak ke arah y direction. Okay. So untuk objek A, kita pecahkanlah dia. So kita tahu dia adalah summation of Fy is equal to MA. So untuk kes dekat A, kita ada T tolak dengan MG. So kat sini T tolak dengan MAG sama dengan MA. So nilai M ni kita dah ada. So masukkan sajalah. So T tolak dengan 2 darab 9.81 is equal to 2A. So ni adalah equation yang pertama. Okay, so this is a simple equation. So sama juga untuk case B. So kita ada Fy is equal to MA. So masukkan nilai ni T minus dengan W. So kenapa? Okay, so sekarang ni untuk this case dia buat T punya direction yang tolak dan minus. So kalau case saya suka buat, kita buat dia sebagai A ni yang kita ikut minus ataupun plus. Okay, so kalau kita lihat kat sini, kita assume this A naik ke atas kan, sebab sini lagi ringan berbanding sini kan. Jadi this A direction nya adalah ke atas. That's why lah dekat case A ni, A dia adalah positif. So untuk case B, A dia ni akan jadi negatif sebab dia ke bawah. Ingat, bawah adalah negatif, atas adalah positif. So saya suka letak, saya buat kat sini summation of Fy is equal to M negatif A. Jadi kita ada T tolak M2 G MBG is equal to negatif MA. So masukkan nilai yang dah ada. T tolak dengan 4 darab 9.81 equal to negatif 4A. So ni adalah equation yang kedua. So masukkan nilai equation, jadikan satulah sebab ni ada dua equation. So you masukkan satu dekat dalam dua. So you can solve and get the answer untuk A berapa dan juga T berapa. Okay. So this is a simple question. So nanti bila dah masukkan, kan substitute 1 into 2. So you will get the answer of A berapa dan juga T berapa. Sama macam yang sebelum ni kita buat. Okay. So dapatlah nilai A dia adalah 3.27. So since this question only asked to find the acceleration. Okay, so just get the value of A. So kalau soalan tu minta T, barulah awak cari untuk T berapa. Okay. Next example. So dia ada an object A of mass 4 kg on a smooth table is connect with object B. Okay, so kita ada A and B. So ni adalah B. So kat sini ni adalah A. A tu 4 kg. So dia smooth stable. Jadi basically dia punya friction is equal to 0. And then dia connect with a string. Show in the diagram below. So bila kita lukis free body diagram. So this is the free body diagram. So pecahkanlah. So kita akan ada T. Okay, ke sini T. Dan naik atas adalah normal force, ke bawah adalah W. So sama juga, sini adalah T, sini adalah W. Okay, like this. So macam ni nak solve. So macam kaedah saya tadi, saya suka pecahkan satu-satu. Okay, so kalau kita tengok kat sini, untuk punya x-axis, this one kita ada summation of x, sebab dia dah tak ada y kan.
So hanya fx saja is equal to ma. So the direction of a ke kanan, so positif. Jadi summation of fx kita ada apa? Nilai t minus f, tapi f is equal to 0. So jadi adalah sama dengan ma. So ni untuk yang kedua pula, kita ada summation of fy is equal to m negative a. Okay, so fy kita ada t tolak dengan w is equal to negative ma. So masukkan nilai dia, t minus 2 darab 9.81 is equal to m dia adalah berapa tadi? 2a, negatif 2a. So kat sini pun masukkanlah t is equal to 4a. So masukkan kat sini 4a kan, 4a tolak dengan 2 darab 9.81 adalah 19.62 sama dengan negatif 2a. So bila 2a ni masuk ke depan dapat berapa? So dapat ni jadi tambah kan. So 6a is equal to 19.62. Jadi a is equal to 19.62 bahagi dengan 6. So dapatlah a is equal to 3.27 meter per second square. Okay, so dah dapat nilai a. Boleh tak dapat nilai t? Masukkan saja darab dengan 4. So dapatlah nilai t dia adalah 13.08 Newton. Okay, so here is the answer. So sama saja. Okay, so at the end awak akan dapat this is the a and this is a t. Okay. Okay, next example. So if 2 mass, kata if 2 mass M1 is equal to 2.5 kg and then M2 is equal to 3.5 kg on a frictionless surface. Jadi friction is equal to 0 and are connected by a light string. So this is a light string. So the force dia bagi kat sini adalah 12 Newton. So dia suruh cari magnitude of acceleration of the system. So kita macam biasa, kita boleh keluarkan dia punya equation lah. So contoh dekat sini untuk case M1 summation of x is equal to ma. Okay, so kita anggap a directionnya adalah ke kanan. Jadi dia akan jadi positif. Jadi summation of fx adalah apa untuk this block? Dia ada f1 minus t1 is equal to m1a. Okay. So untuk yang kedua pula. So yang kedua kita ada sama juga fx is equal to, so the direction of a adalah ke kanan. Jadi ma juga. So fx force yang ada dalam x kedua ni adalah T2. So T2 is equal to M2A. So as we know, nampak tak? This string adalah sama, betul? Jadi nilai T1 is equal to T2 is equal to 2T. Okay, so kita namakan dia sebagai T lah. Jadi substitute here. So kita ada F1 minus dengan T. T1 is equal to T2 kan? So M2A equal to M1A. So masukkanlah nilai yang awak ada. F2, F1 ni adalah 12. Tolak dengan M2 adalah 3.5A. M1 adalah 2.5A. So boleh dapat nilai A is equal to, nilai A adalah sama dengan berapa? So 2.5 tambah 3.5 dan 12 bahagi dengan answer. So kita dapat A dia adalah 2 meter per second square. Seterusnya adalah dia suruh cari, so A dia adalah dapat positif kan. Jadi directionnya adalah to the right. To the right.
Sebab dia tanya acceleration and the magnitude of the acceleration of the system. Oh sorry, dia tak tanya direction. Okay, so boleh bagi tahu 2 meter per second je lah. And then seterusnya dia nak nilai magnitude of the tension 1 and tension 2. So dah dapat nilai A, so masukkan saja nilainya. M2 dan M2 tadi berapa? 3.5 darab dengan 2. So dapat nilainya adalah 7 Newton. Okay. So itu sahaja. So ni dia punya nilai, dia punya solution. Okay.